السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم إلياس أكركوش، مجاز في علوم الحياة والأرض بجامعة ابن زور بأكادير. واليوم إن شاء الله غادي نديرو واحد الحصة على لا glande thyroïdienne. Elle est subdivisée en deux parties. La première partie concernant l'anatomie، غنشوفو شوية ديال l'anatomie، شوية ديال l'histologie. من بعد غادي ندوزو la biosynthèse ديال les hormones thyroïdiennes principalement T3 et T4. Bien sûr, كما كتشوفوا هذه هي لا glande thyroïdienne ديالي. C'est une glande bien individualisée. Attention au CM, c'est une glande bien individualisée، يعني باينة واضحة مزيان. ماشي structure endocrinienne diffuse، ماشي structure endocrinienne diffuse. C'est une glande proprement dite. Bien sûr, cette glande est constituée de deux lobes. Le premier lobe، عندنا هذا هو le premier lobe، هذا هو le deuxième lobe. C'est une glande lobulée. داكشي اش كنقولوا c'est une glande lobulée car il est constitué de deux lobes. Premier lobe اللي على اليمين et le deuxième lobe اللي على اليسار. ملي كنديرو une coupe transversale ديال لا glande thyroïdienne ديالي، bien sûr كتبان ليا بلي راه هي لاصقه على لو تراشي، دايره على لو تراشي. لو تراشي هو هذا، سي لو lieu où se passent les échanges d'air. اللور كيبان لينا ليزوفاج البلاصه اللي كدوز الماكله. وهنايا عندنا لا glande thyroïdienne ديالنا، عندنا لا glande thyroïdienne ديالنا constituée de deux lobes bien individualisés. دابا غادي ندخلو وسط لا glande ديالنا، غندخلو وسط لا glande وغنشوفو لو كوتي هيستولوجيك ديال لا glande thyroïdienne. بيان سور ملي كندخلو وسط لا glande thyroïdienne كنلقاوها كتكون من دي فيزيكول اولا دي فوليكول اولا كنسميهم بالعربيه الجريبات. ce sont des vésicules اولا des follicules. هاد لي فوليكول thyroïdiens ce sont les unités morphologiques كيف ما كتشوفوا هي اللي الشكل البنيوي morphologique. اي غنشوفوا من بعد باللي سي اوسي لونيتي فونكسيونيل، هي الوحده الوظيفيه ديال لا glande thyroïdienne ديالي. Donc conclusion, la glande thyroïdienne c'est une glande bien individualisée chez toutes les vertébrés، يعني كاع الحيوانات الفقاريه. C'est une glande bien individualisée chez eux. La glande thyroïdienne c'est une glande endocrinienne lobulée constituée de deux lobes en plus de deux textures folliculaires ou la vésiculaire. Les follicules ou les vésicules, ce sont eux qui vont constituer l'unité fonctionnelle et morphologique de la glande thyroïdienne. Bien sûr, كما كتشوفوا هنا بلي عندنا des capillaires sanguines هنا وسط هاد لي فوليكول كاملين كيكونوا دي capillaires sanguines. علاش هاد لي capillaires sanguines؟ parce que c'est une glande endocrinienne qui doit être sécrétée leur hormone dans les capillaires sanguine. L'information c'est que la glande thyroïdienne parmi la glande la plus richement vascularisée avec la glande surrénale. Donc la glande هي la glande اللي كيكونوا عندها des capillaires avec une quantité très importante, une quantité يعني plus richement vascularisée. Donc ملي سالينا le côté anatomique غندخلوا شويه le côté histologique وغنشوفوا كيف ما قلنا هنايا عندي لي فوليكول. هادو هما لي فوليكول تيرويديان ديالي هما هادو. دونك سو سون دي فوليكول اولا دي فيزيكول اولا جريبات. هاد الجريبات غنشوفوا باللي كيتكونوا من دو زيليمون. لو بروميير اليمون هما لو كولويد اي لو دوزيام اليمون هما لي سيلول فوليكولار. دونك هاد لو كولويد هو هاد الخوال اللي بالاحمر هنايا، وهاد الخوا ما كيتكون من حتى خليه، خوا فيه دي سبستانس غنشوفوا المكونات ديالو من بعد. كيدوروا عليه اولا كيحيط عليه ان ابيثيليوم سامبل نون ستراتيفي، زعما ماشي متشعب. ان ابيثيليوم سامبل كيتكون من دي سيلول فوليكولار. دونك عندي لو كولويد وكيدوروا عليه لي سيلول فوليكولار. هاد لو كولويد كيتكون من دي سبستانس كنسميهم لا غلوبولين اولا لا غلوبولين يودي زائد اليود اولا اليود ليبرومو يعني ما لاصق في والو اولا اليود en plus de plusieurs enzymes et substances. Donc المكونات
ديال هاد لو كولويد سي ان اسباس هو سي ان اسباس يعني غير خوا ان اسباس فوليكولير ريش اون تيروغلوبولين يودي او لا تيروغلوبولين نو يودي او لا اليود ديريكتومون اليود او داير عليه une couche ou un épithélium simple de cellules. Ce sont les cellules folliculaires. Les cellules folliculaires, on les cellules les thyriocytes. Les thyriocytes. Les thyriocytes. Les cellules folliculaires qui كيكونوا ليا مجمل ديال 90% ديال la population cellulaire ديال la glande thyroïdienne. Donc la glande thyroïdienne, la population cellulaire ديالها راه 90% ce sont des cellules folliculaires. هاد les cellules folliculaires ce sont des cellules bipolaires يعني قطبية. اشنا هي قطبية؟ هي على هاد الشكل هذا. دونك كتكون عندي خلية و لي زورغانيت تيكونوا مجمعين في واحد البلاصه وواحد القنت تيكون خاوي واحد القنت تيكون عامر. داكشي اللي كيخلي ان تكون عندي واحد القطبيه واحد لا بولاريتي. دونك هذه هي لا بولاريتي ديال لي سيلول وديال لي غلوند اندوكرينيا تيكونوا اون جينيرال بيبولار. دونك كيكون عندي هنا ان بول وعندي هنا لو دوزيام بول. داكشي علاش نقولوا عليهم بيبولار. دونك les thyrocytes, cellules folliculaires, 90% تيكونوا في la glande thyroïdienne. هاد les cellules folliculaires, ce sont des cellules bipolaires à deux fonctions, à double fonction. عندهم une fonction endocrine et une fonction exocrine. كيفاش نشوفوا الشرح ديال هاد la fonction endocrine ou la fonction exocrine. دونك عندي هنا هذا هو le colloïde ديالي. هادو هما الخلايا اللي كي constituent ce colloïde اللي كيدوروا على هاد لو كولويد. سو سون دي سيلول كيما قلت لكم فوليكولار اولا كنسميوهم لي تيريوسيت. هاد لي سيلول عندهم دوبل سيكريسيون اون سيكريسيون exocrine عفوا vers le colloïde vers l'espace folliculaire et une sécrétion endocrine vers les capillaires sanguines. Donc عندنا sécrétion exo وعندنا sécrétion endo vers les capillaires sanguines. Donc la sécrétion endocrine, est-ce qu'il est dans le sang, qu'il est T3 et T4. La sécrétion exocrine, est-ce qu'il est dans l'espace colloïde, qu'il est la globuline, la globuline. Donc, عندهم double polarité, عندهم la double polarité, عندهم la double sécrétion. Exocrine, qui est dans le colloïde, la globuline, ou endocrine, qui est dans le sang T3 et T4. Donc, غادي ندوزو دابا les cellules, les autres 10% اللي بقات ديال les cellules شكون اللي كيكونها. Donc 10% اللي بقات ديال les cellules ce sont des cellules C. cellules C علاش C حيت كلير كيما كنشوفوا هما هادو les cellules كلير يعني مفتوحين كنسميهم سيلول سي ولا كنسميهم لي سيلول بارافوليكولار. هاد لي سيلول كما قلت لكم كيشكلوا ليا 10% دو لا بوبولاسيون دي سيلول دو لا غلاند تيرويديان. هاد لي سيلول كيسكريتيو لا كالسيتونين. دونك هنا غادي نساليو لو كوتي هيستولوجيك. شفنا بلي لا غلاند تيرويديان كونستيتي دو تيب دو سيلول فوليكولار 90% كيعطيونا T3 و T4. سيلول بارافوليكولار 10% كيعطيونا لا كالسيتونين.